UMLA ka Mawhati constituency ubat Charles Marngar kumawai na ginong mikmat pajba na them Ribhoi bar badiru chairman jong school managing committee jong ka Nongjiri Presbyterian High Secondary School ulalay ban Iakynduh kerpang ye kirang mat Iakynduh football kibalalay ban mikmat ye ka district Ribhoi sia ka state level Subroto Mukherjee Cup football tournament Arhajar Arabsan kini kinhon gi kenthop ya kay artali kinhoni lekai na ka Nongjiri Presbyterian High Secondary School bar ka Mautneng UP and Secondary School kumban supentim baki Nongialehkai football senrang di bahpo khat sansnem karta jong ka Mautneng UP and Secondary School kini kun persya ya ka Government Boys Higher Secondary School na West Janta Hills District hak por khandai bajeman step nanta ki Nongialehkai football kanthai ki bahpo khat nyos nem karta jong ka Nongjiri Presbyterian Higher Secondary School kini kun persya ya ki Nongialehkai ka Tersat Higher Secondary School na East Khas Hills District hak por khatwai bajeman step bat ki Nongialehkai football senrang di bahpo khat nyos nem karta jong ka Nongjiri Presbyterian High Secondary School kini kun persya ya ki Nongialehkai jong ka North Liberty High Secondary School na West Janta Hills District haga por sibje no phaisngi hagene ge jingle Iakynduh kerpang ye kiti rang mat ki Iakynduh ka district uba Charles Marngar ula panlong daga Jingduwai ke bakerpang bat ka jingai sngewbha daw so apple sya baro ki Nongialehkai kenthop ya ka school ka bawlong kumu chairman ka school managing committee bari ka school na Mautneng You all the best for the final game tomorrow. Satu bynta ke Mautneng UP School mah, but under 15 nak bynta ke Nongjiri Presbyterian Secondary School under 17 boys and girls. Okay, congratulations yang kisah simpan. Dengan aku boleh kena khubor nak bynta ki Iaki jongi, ki coach, ki official nak Nongjiri Presbyterian Secondary School bat kumjuru nak ke Mautneng. Di mana pengawan program ada program Leit di mana konstitusi de pelakwa pabandan mana menin ngadon di mana kesini ngah nyo pandan habis hai de game ke jongti de kesini ro ngayo on PGP girls tay komandan he di boys menin lain apa di Mapiro di Mautneng menin lain kai but baru Leit di kategori mah ada ke 15 17 boys and girls ngila boys ke final tolong ke buram